TTDCनि चंगबारिते धर्मनगर बाय इलेक्शन बwskango toniwi hastewo Tongkwchang tonina nibagai naimothangrok tiyar wnglaijak o nahar mungno toniwi no DGP Onurag IPS ni tuidul mungbai haste naimothangrokni sodor habanogo kaisa kuchuk beremni kokchapkha oro chongbariwo Tongkwchang te raidani bisingtui pairina nibagai koklam wngkha Fainai Dormonogor by election day TTDC Chongbarino Kitingi Naimathangrokni Samong Humong Belai no tiyar wngjaak Chongbarino bwskango toniwi kerong raidano ruksana bagai DGP Onurag IPS ni tuidul mungbai khlaijakha kokchap hasteni naimathangrokni sodor habanogo luwajijakma o kokchapma belai no nangkokmani hini uansukjakha kokchap thani manjakha hasteni naimathangrokni ojani simik chengui hangkhorni SP tiyar battalion ni commandant te SDPO rok laithangnai jorarogo manjakmano nahare Tripura amchayo Chongbari jorao bahike tungpla khampla obonotui swkangno tiyar wnglaikha saklaimarugui chuku April salmariwo Dhormonogor by election day chini April salmariwo TTDC ni Chongbari wngani thangui tongo lekhajaknai 30 April salmariwo no o kesep jorao no bokrogo toniwi no naikol thani fan rijakha Tripura State Rifle State Central Armed Force khobai sai tisani slai kabang naikolani bagui thepajaknai o Chongbariwo jotoni sai naisik jaknai TTDC ni board center rok bebagui saisa ra bachisni center ni bisingo poila beremo tongo thamra chisa tei dokra chuku chitham hinke kaham kwrungno wngani hinai khaklaijaka 80% center mungsaya mungsada wngno eba kaham kwrungda wngno Chongbarino kitingui amjokmo obo haijorao nangkokmani naikoli tongnai rokni tiyar area domination road march tei kahamke naikoli tongna sinai nungnai rokni uansukma hinke naikoli tongna simiya amchaini lukurokni bisingo no kok thumnai thongrung bodol rokni samong humungno tui cheri nainai tei ereng no kok awai mania tuike toninani nangkokmani belai no o social media ni jorao chikon mikon party mungrokno srapcha kheno awai wngui kotor wngui thango haini bagai nangkogo cyber monitoring bebak sapoli naikhe taklaini TTDC ni Chongbari obo Chongbari similia kerong raidano romui tonina bwkhaktei kaisa kotor amjokmung haike naikha naimothangrok oyapri sena naimani busuk joratei soguino tei paithak jora voters rok kahamke vote riwida mano tabuk nailaithai jora sok paikha hinke bureau report news now